muluka mulamuka etutingisa etutingisa tutingisa etutingisa Tindu kama fungu muluka mulamuka etutingisa etutingisa Tutingisa, tutingisa, tindu kama fungu muluka mulamuka tutingisa, tutingisa Tutingisa, tutingisa, tindu kama fungu muluka mulamuka tutingisa, tutingisa Tutingisa, tutingisa, tindu kama fungu muluka mulamuka tutingisa, tutingisa Tutingisa, tutingisa, tindu kama fungu muluka mulamuka tutingisa, tutingisa Lunga mambala, watela mamubebe, mukula lobe, mukita ya kikole, kati pamelo na misako. Lunga mambala, watela mamubebe, mukula lobe, mukita ya kikole, kati pamelo na misako. Tutingisa, tutingisa, tindu kama fungu muluka mulamuka tutingisa, tutingisa Yembo, Kilombo, Kilombo La vie d'un Mounza. Pourquoi mané? Luzingu ya mwani ya Mounza. Betu bezo avec luzingu ya ba chrétien, to ya ba catholique, armée du salut ya ba Mounza. Pourquoi mané? Voilà pourquoi que mingi mekuzimana nzila yayi. Et mingi aussi kena kuvutukisha. Et mingi aussi kena kulembana. Pourquoi mané? Parce que là-bas on se dit que non, si vous pouvez n'importe na dibundi ya Ngunza, donc yake magie aussitôt faut mouvoir na mbongo faut muzoba bima nyoso. Yake peut-être ngime kwa n'importe ya mutinu tukana kati ya la franc-maçonnerie. Non. Yake les mutinu religion, mutinu ba religion nyoso. Différence d'une sadulu na croyance. Luku ba mané. Mutinu ke kuikilaka ba mibelo, ni mutinu veke kuikilaka ba mizungu. Mais ba unyoso baki kaka na bitu kaka mosi ya kwa terre na kele nzambi to mpungu tulendo. Luku ba mané. Et mutinu yake samilaka kuikilaka ba mizungu za betu ke baka mutinu chapitre ya Ndwenga. Chapitre ya Ndwenga betu ke baka 4e chapitre. Donc chapitre 4 ya Ndwenga et baki la beto paragraphe ya 89 ti 95. Mais betu ke kwenda paragraphe par paragraphe pour que beto zaba kulwengisa dibundu ya mpe. Luku wa mane? Beto metanga na nkumbu ya ngemba ya moyo. Les repas familiaux sont des symboles d'amour fraternel de l'esprit Congo. Awa bamezoza ke madia ya kintwadi to ya dikanda. Mutiri betke vwanaka na basalaka. Mutiri betokele awa na njietolo. Mutiri ke yazola vwanda na madia ya kintwadi. Yina kele symbole, yina kela kulakisa bidimbu ya kinkulu ya beto. Luku wa mane? Musa! Lombo! Mutinu vame kuzoza awa. Mutinu ke yina kele kumbu. Yina kele ya Congo kele apprécié. Na yina kele bankulu ya beto do bazantité. Et mutinu aussi kumbu ya nimi kele si apprécié na yina kele babiba. Luku wa mane? Yazo la zonza yiki. Konso kisika ina lenda kwenda mwane ya Ngunza, singeke na nsatu ya bénédiction, singeke na nsatu ya kintwadi, ya babiba na kati yange, il faudrait que ba repas familiaux pana voine. Beto baka kifuani,
betu mekwenda na bwala bantu ke diaka na mbongi luku wa mane bantu ke diana mbongi yina mezo kwanga menata yina mezo dikayabo menata yina mekuzwa yina kele bwanguba mwankaba nyoso na mbongi lerke lunga mutuna kokila 19h 20h ba unyosuke kuna na kudia yake samna hiki na kusauvegarder bénédiction yina kele ya bakulu ya beto kukondwa na kati ya kishika yina ve il se peut que yake na mutu ke na problème il se peut que yake na mutu ke na difficulté mais kintwadi ya kulomba bibaya ni mosi yani ke na ngolo ve bon moment que ben metula yina kele madi ya kintwadi yake na kuboke la présence yina kele ya babiba to ya bazentité to ya bamikisi na kuiza vwanda na beno kintwadi mutinu ke na kuzonzila nkumbu ya Congo veut dire que l'amour la paix luku bamane enimi ke na kuzonza na beto nkumbu ina ke na kuyangirika babiba Congo kumbu ya Congo ke na kuyangirika ba mikisi bazentité ya mabenga ya masese mais kumbu ya nimi ke na kuyangirika bakulu ya beto voilà pourquoi que beto kele babana butukaka na descendance ya Congo nimi luku bamane ina kena kulakisa ke kisika ya kudi amadi ya ina ya kele bisika ina kele mutu na mvila ya yambi zeme kuyozama kime la kisa luzolo na kusymbolize ina kele mkumbu ya Congo na ntangu ina bende kena kudi ya mutu na kati na yoti ya ke kuna na mbongi kena kusymbolize ke ina kele babiba bazayo ya beto beto kela wa batia kele betu mesala kime ya chete betu sala batia mais est-ce que madi ya kintwadi ya mevwanda est-ce que madi ya kintwadi mevwanda yina lenda permettre que mutu na mutu kuzwa bénédiction voilà pourquoi que kinkulu yina betu kena kuzimana yake na kurattraper betu na yina kele condamnation voilà yina nyoso que diangu ya ngudi mutu na mutu yindula mais mukanisa ke muti na kena luzolo muti na kena kintwadi beto ke zonza ve singeke na mwadi pafonge basisi yao awa na la fin ya malongi singeke na mwa tomate basa yao beto tungene kitwali pour ne pas beto faire de bénédiction pour bien luku bamane ngeza yombo beto ngemu kena yao singeme kanga yao ngeme bumba yao cela veut dire que ninge mutke baka yobori malédiction ya bantu nyoso parce que diambo ina ngeme zaba ve il y a une condamné. Je me suis même le distingué. Il m'a condamné parce que je me suis dit, il faut le ok. Ma maison avec la repas familial. Il a pas beaucoup de sortir la hawa. Il y a la badia kama dia bank, tombongo ya bank, ni fouiller dia na basaka. Zaba kengeke fwana mbangu avant l'âge. Luku mamane. Bantu mekuiza kishika yena lusambulu. Bantu mekuiza kishika yai na kintwadi ya kinkuru ya betu. Yake leve na zandu mutu na mutu mekuiza endi muna mambo ya yani. Meba mekuiza na bitu mosi. Mengeli na vwanda ve mutiru ke kozi ya malheur ya bantu nyoso. Na kulaba dipa ya pangi. Na kubaka ina kele ndonga ya pangi. Na kubaka ina kele sofre ya pangi. Yina wapi mpevu. Cela veut dire que mekuiza sumba ina kele malédiction yange. Oku malédiction ya babiba. Nya ba mezonzi la beto na nkumbu ya nimi. Cela veut dire que vengeance. Et na nkumbu ya Congo ina zula zonza bénédiction. Luku bamane. Ngena. Ngene twazire wapi kumbu. Ya nimi. Comme ngeme baka ngeme sala yimbi. Cela veut dire que vengeance aussi que là nangé, mais vengeance que voilà ma forme mi. Ya na voix de santé nangé, les na voix de stable ve, elle na voix de que galère na vie nangé, elle na voix de ba mambo nangé de simba ve. Elle na voix de kaka pangi lina ku vuna nangé mambo ngeme kota bolo. Luku bamane. Ngena. Et nyoso que il faudrait tout ça attention que la mosi. Ngena. En le faisant, et na kusali na ina kele tuka rapide ba repas familiaux ina ba mezonzi là. Vous ne manquerez pas la vocation des jumeaux dans vos foyers pour apaisantir la richesse de vos lignages. Ah, na kusadi la kintwadi na maja ya mbongi ya kintwadi yake zaba kupesa beno hii na kele mchuru tuka luve ya kubingula pe ya kutambula mvutu na kati ya bamambu ya beno yake une façon ya kudiminuer hii na kele nkele zola kotoso imbi na kati ya beno et kintwadi ya bénédiction ya ba mapasa ke vwanda na kati ya beno luku bamane ngena déjà na kati ya jambo ina ke kintwadi ya ba mapasa ni wapina côté que vwanda kama pasa kima ke vwanda pe mosfère vwanda double luku bamane ngena donc cela veut dire que la bénédiction en abondance
Cela veut dire qu'il a gagné l'homme à la carte, il a gagné l'homme à la diambo, il a santé. Mais pour tout le monde, après avoir qu'il a pouvoir de la santé, il faut que moi, ça ne pouvait pas qu'il y ait. Donc le reste, il y a des mosquées ajoutées. Il y a gagné l'homme à diambo, il y a qui salou. Il faudrait que nous soyons qui salou. Mais après avoir poussé qui salou, nous sommes bons, nous sommes qui maquouela. Il y a des mosquées qui sont pays dans lesquels les de top à la monte. Donc chaque qui m'a gagné l'homme à Kakamosi. Et le reste, il y a une mosquée bouée ça parce que bénédiction, il y a un jumeau, nous pouvons avoir il y a quel double. Il faudrait que nous voyons un boutoulo, mais il faut me soigner qu'il faut. Mais il faut me préparer que nous boutons. Nous pouvons mener. Donc, pour vous donner ça, il faudrait que Beto Zitisa, membre ya Kinkulu ya Beto, kishika ina kele PV ya babibape ya bakoko ya Beto. Luku mamane. Eh, ya me longo bakaka na Beno que Beno bakula et Beno luenga na yao. Aucune femme ne doit quitter son foyer pendant la période des menstrues. Ah, Beno zaba yao et Beno luenga na yao. Ya kele na kento mosi vele na nata ina kele muvusu na kati ya inzo ya yandi. Nantangenge vanda la période ya menstrues to na mazuru. Luku mamane. Ah, divu na lokoke. Est-ce que ba yaya na tave muvusu na ba inzo mambuta? Ah? Luku mamane. Et il suffit que nous comprenions que na ina beme tunga ina kele kintwadi ya repa ya dikanda to ya kutula ina kele tuka luzolo na kati ya kisika ya beno. Il suffit que ba yaya fanazaba diabu mosi babika ku distraire ba foyer ya bao na toba ki voanda na période ya ba monsu. Cela veut dire que il faudrait que nge baka mayela enge fana ku noter loyal. Ya kele veka na momo ina nge kele na kati ya libundu. Mais il y a quelle loi partout, il faudrait accomplir. Et je n'accepterai pas qu'une femme parmi elles s'attarde à faire la cuisson à ceux qui ont logé quoi tout les dans leur cœur. Ah, ba maison zake, na kati na yao beno bakento. Attention pila mosi nkeba. Pour tous les maisons za mutindu yae. Mulenda ndima yao vena kento ina lenda sa zarde. Na kulambila ina kele muchinu tuka bambantu na inzo ya yandi ba ina me yamba mpevi yankwa tulendo enge lambila bana tongeke na période ya mamansu yandi ke ndima ya uve si déjà pour tous les manga ya cela dit qu'il a la pays qui sanction nzengolo lugwa mane yakele fete no mulu kingan kemendi mayavu pour tous les deux que la kuzoza mulenda ndima ya u ngeme teno ke to toke yaya abunu nge salia na inzo yange. Voilà pourquoi que singe salaka yao malédiction ke na inzo yange malgré prière inzo ke na voix na ve na kati la paix malgré ina nyoso kenge ke na kusambila na kati na nge ba je na banjetolo bakala pe comme ke na kusimba ve malgré kenge ke na kusulomba ina kele buchu na kati yange baba na pe sortir mbote ke levé parce que pour finir besoin que moulé na ndima ya ou si pour tous les mêmes c'est que yakeli ana muti akaka vele na kuza yilika mambe. Pour tous les mêmes mangas, moulé n'andima ya ou mais si elle maison que moulé n'andima ya n'y a catégorique. Cela veut dire pas de négociation, pas de pardon. Loukou amane. Il y a besoin que moulé n'andima ya ou que ya to kento. Ina nyoso tulambi la bakala to na inzo yandi na période ba monsuri. Na ba banti na mendi minaka mpeve ya kwa tulendo na ntima. Enge lambi la yandi. Malgré que ben que wisanave, malgré que ben que ba ennemi, malgré que ben meswana, ya besoin que tout sauve ça. Nous c'est kaka linda pardonner ngemena mabina, ya ngendima ya wu. Parce que ngeza ba ke luzingu ya banche kwa ngeke na kumodi, to ngeke na kufwa. Kufwa luzingu ya mutu ke yiki. Il se peut que bakala ina vuanda kana projet ya na rendez-vous ya mambo ya kisalu. Mengenge melamba madi ya mbasa beko na kuba mbingisa kisalu keleve. Yal peke nyongi na nani yake nyongi na dikanda. Oh parce que maman kasia munu zabisa mu pilier vraiment vous avez dikandia ye. Or que maman kasia ngana ve ngeme kota na sumu na kuponsele mutu mambo yibi, ngeme kota na kati na kunyonga, so pourtant nge se rendre compte que ni kenti ngemo shina inzo. Luku mamane. Uza. Et nyo so na kati na ya yake baby sa ina kele muchulu tuka foyer, moyen que bénédiction kuzinga na kati ya beno keleve. Voilà pourquoi pour te mettre que ngela yidi kamambo ya kaka yana le mfukila ngeme yina jamais. Donc si nge salaka ya utibu bien ngeke na problème na PV ngeke na problème na nzam côté ke pour tous les gens qui na colère yange malgré ndietolo yange malgré na nyoso ke
ngeme kuiza ina nyoso ke na kilokola malgré que ngeme la volonté ya kwenda ina nyoso ke awa na kisika yayi ya besoin que tout ça malgré même si ngeta langue passe ya ngende ndimi auve mais kilo yiki ngesala mutiru ke mampolo ke na kusoza na beto yiki ke muti na meku ilika mambo ya yimbi na mansweki tiani zola ke mpeve ile kila yani fonge luta devant du bundu et devant ina kele ngemba na ku confesser ya samti pardon ina voanda accompli engezwa ina kele grâce na kati ya diambo na luku mamane donc ba ya beno préparé singe salaka yao ni awa après malongi singe me voix nyenge sui nge boske ko na tambula na yobori angena malédiction ange bakala yage pe kumangi ya nge parce que même c'est pauvre fonge ndima ninge mutke cause luku mamane même bakala nenda zoza range lambu kwandi yakisalika amu moske kudia yao mangi yange ninge mutke voanda muchuruke na condamnation yandi fe yane kambuta mais ninge mutuke voanda condamné et pour que tout le monde est disponible. C'est pas la peine que nge s'agiter na kuzoza mingi omunu piliye mpeze ke déjà yani zaba ke mutu na mutu ke kuzwa wapi réponse ya yandi selon acte ya yandi parce que mpeze ke kuna kutula ina kele nsembolo luku babane Chez les femmes, les menstrues est une période qu'elles vivent de Mamankenge dans la lune et tout ce qu'elles touchent est inacceptable à l'esprit. Bamezoza ke na beno bakento. Nantangu na ben ke vwanda na période ya menstrue, ya ke les périodes na ben ke vivre na vwanda kamuchunu ke douleur ya Mamankenge lufuma. Nantangu ke yani kwenda kabana tsaka na kati ya ngonda. Ya ke ni période ina. Voilà pourquoi que Mamankenge lufuma yiki salaka ce que kali besoin de symbole ina parce que ni douter que na mpeve luku mamane parce que ni douter que na mambo nzambi zonzaka yani mesala nteba est-ce que quoi ni mambo ya vrai bakala muke kwenda kwa na lusambulu vraiment muzavi donc muke bikana mumos no fils que yani me douter yao et pour mutulendo salaka ngonda me capturer me tulena na kati ya ngonda kento na benike tala na kati ya ngonda kele ni mama ina kele ya bandombi ya ntete ku munkenge lufuma luku mamane donc maintenant na ku marquer ki jimbu ina pour ne pas que kento ya kaka kuina sala muvusu na mambo ya mpeve ya mpugu tulendo ni ina kebenike kotana ba monsuri bambuta duteve meni ba yaya dute luku mamane donc ina bebe kuma na periode ina ya kele periode ina mebonga na beno na kulomba mulevo ko sontangu na mama munyina salaka mama nkengi lufuma dibu na balongo ke kembo ya ke periode na beno kulomba ve pour tuner sakumu na munu ve mais ya ke periode na ku rappeler beno yimbi na beno salaka dans le sens que pour tulendo zaba kutuna ina kele tuka levo na kati ya beno mais mingi betke tala mutu kena wa mosu mengele loba pour tulendo commerce ya munu mengele wa mosu oli keni bambu kila mama nkenge lufuma na masumu ina ni salaka meya kena kwa kuna o munu pilia ifo bakabula munu na ba mosu bakabula ngako luku wa mane muza atosha pela mosi ina ngeke na kulomba levo na yao na kubanzila ina diambu ina kubwa na kama mama nkenge lufuma et na kati na levo yange nyoso ina et pour tout le nouveau zaba ke yiki ngeke na ya besoin ke irégler yao yani ke zaba ina nyoso kusungika yao donc utala avec kaka munu oh munu vana mamye wole mulombi ya mezo période ya sheme kuma na date ya ndietolo enge pengeke na kati ya masuru faut te dire que ntangu yange ni ya ku rater ve bénédiction yange pour dire que non utala muchunu commerce ya munu ve il se peut que maman yange ke na kusimba ve ni point na élève ngeke na kubambukila ve na toberke vana ba mansuri dibuna balongoke nguza kilombo bubu yekelenge mbasi ya la vana pangi et pangi yange peke la date yange pe na jour yale luku ba mane donc ni na kuzoza ke il faudrait que beto yilula il faudrait que beto simidi la luzolo ya mpeve na kati ya kinkulu ya beto dibuna balongoke beto metata sauf si elles forment un groupe de leur état pour gémir leur cause dans la prière afin de signifier la douleur. Ah! Bamezoza ke nge mosi kento na periode ina ya ba monsuri nge na lomba ve diambu ina ya intention yange me lomba kaka pasi ya mama nkenge lufuma yina mutinu mama yentete butaka bandombi na kulomba lèvre na mambo yani salaka donc bamezoza na manima ke à moins que beno sala groupe ya ba yaya nyosi na kena mazuru bela voir même 15 ou 20 beno sala groupe et beno me kwenda ina nyoso ke na kutala ntuadisi na kuzoza mutindu ya beto ya ini beto batukele na mazulu me beto zola ke
diambu yebe toujours lomba ya sous permission yi na kele ya PV à ce moment que bali d'accorder nos grâces na menge mo si ke simba ve dibu na wale OK yebo ça yebo na mama ko sama na pour tous vous la mama ko na pour tous les ça là jusqu'au point pour tous les deux que na kuzola beto ya ke na kupesa beto ba solution malgré qu'il y ait même sa solution awa. Cela veut dire que nous allons être mutu mosime luchila yawe. Yani mutu que nous allons être kulakisa ke yani zola ke beto nange beto vuka. Yani zola ke beto nange beto kwenda na matuala. Yani zola beto nange beto évoluer. Et ni diambu ina ke luenga na katikati yange. Donc nange mosi yaya impossible. Mais si même ça là, même former groupe ya état yina mutu ke à ce moment que va d'accorder nos grâces, na yina ke l'etoile. Et na beto yi qui met que ça là. Depuis que sambilaka, peut-être à bunge wa malongi ya. Depuis que fokolaka, peut-être à bunge tete ngezaba yina kele tuka diambu ya mutina ke mutila. Mais bubu yenge mekuwa yao. C'est que pour tout le monde, il y a ça la journée ina kele tuka ya clé ya vie yange ni bubu yana kufungula ba mambo yange. Luku babane. Et nina, il faudrait que ngevwana na kati ya nsai yangalana na ntima yange même si manyongo vwana ngezo ke ve manyongo inafoya katoka parce que mambo ya bubu yake mutulu ke vi ya munu kezaba kubonga parce que mutu na kuzanguka il faudrait kani zaba singezaba ve mwenge za parce que bien eni na kebeto yindula kutala avec pour mutulendo yani ke kaka mutulu ke bakela kuzonsela mambo imeni ve mais yani ke appliquer quand que sala na kati ya balwa au moment que ngeke na kusada balwa ina ngeke na kubumina yao ngeke na kuzosi na kile grâce selon ina kile tuka di kabu ina pour tous les noms ça va kubumina na kati nange betu metaka. Retenez ce qui est bon dans la croyance Mbunza. Ah beno fois na kusima ina kile mbote na kati ya kiminu ya Bangunza. Elle vit dans les lois et non par la grâce. Ah kiminu ya Bangunza ke vante zingaka na kati ya misiku mais ya kile ve na kati ya bweso que parce que kingandi fuaka na masumi ya betu non. Attention pour la mosi. Quand avait été ma chrétien que Jésus foi ça mon masumi ya beto et le monde que nous avons à sauver mais jusqu'à aujourd'hui que ça l'a toujours masumi et jusqu'à aujourd'hui toujours parce que toujours na baina ke kuikila na Jésus yango c'est pourtant dit c'est le mensonge luku babane et ni na ke ba ke na zo ke ku croire ve parce que kingani kimpavita foi ça mon beto machua foi ça mon beto kimbangu foi ça mon beto donc muke na bwezo ve yina kele ba paramètres ya dimension à chaque mission ya mutu menge etoke mukuikidi etoke Mbunza il faut que croire na ba loi ni ba loi que ça la ce que nge usinge zanguka dibu na balongo ke yembo Depuis longtemps la grâce a été donnée parmi vous. Ah ya kele mutinu ke bilumu mingi meluta ina mpuvu tuleno pesa kabweso na kati ya dikanda ya bandombi. Seuls les principes ne sont pas encore appliqués à cause de votre hypocrisie. Voilà. Depuis que il a nyonso que pour tous les nos semaka dibundi ya Ngunza yani pesaka ntangu ya bweso ni abetme cité qui pavita yani mefwa ça mona ku sauver peuple kimbangu mefwa na ku sauver peuple yakele ba grâce et machua mekufwa na ku sauver peuple batata la vie batata mbiemo ba mekufwa ça mona ku sauver peuple mais depuis que il a nyonso que grâce ina et attends mambo me changer que la Kinguza parce que Banguza me ignorer ma loi et principe. Il se dit que parce que Kingani Fouaka, nous ne pouvons pas vous ve ni ba principe. Voilà pourquoi que pour tous les noms que la Bangula veut le moyo. Singezo la zango kala Kinguza, ziti sa misiku ya Kinguza. Zaba ve yufula. Luku amane. Quand vous êtes dans les angoisses et que vous implorez pour tous les dos. Et bamezo za kena ntangu ina benu ke na kati ya bampasi na kati ya basusi na kati ya bavita ina benke na kulombi na ina kene kubutu leno aussitôt il répond avec une solution mais de votre part. Ah ina nyonso ngeme lomba na kati yange aussitôt bamezo avec non peut-être basi donc bisambu nyonso na ngeke salaka yange mutu lendo ke waka yao ya besoin que nyonso ben ke lomba ka yan ke répondre ya aussitôt luku amane aussitôt demander aussitôt aussi beto yan me pesa beto ina kele mvutu to réponse mais beto landa yiki ke na bulu. Aucune œuvre n'est signalée dans sa maison comme si vous n'avez pas reçu de bénédiction. Dis-vous le roquet.
luku mamane mais faut ça que continuer que ça là dis-moi le roquet donc c'est comme si que ça lavé voilà pourquoi que yake na diamu nge lombaka ke mpungu tulendo munu na kati ya makwela ya munu na foyer ya munu na likande ya munu bazo la munu fait mais musola ke pour tenge tout le changement mais il y a besoin que nyonso bisambu na nge salak yani pesa mvutu maintenant ni nge na kati ya nge na kwenda tonda yani na dibundu samuti yani mezaba ke winge me reconnaître na kele bien fait yani mais singeke kuna kunyongina o munu vraiment diambu ya munu muzave sima yake yilama munu bapasa mukani pilina munu mambo ya mukani pilina c'est que tu ne crois pas luku mamane c'est que ngeke na croire ve que peut to pour tulendo mais wange parce que mutina beske talaka na tribunal singeke na problème na kati yange meko na sosa ina kila avocat et cela veut dire que ba mambo yange nyo sulu kuma na avocat donc ngeke dia na mambo ya kwenda sonza na balbal ni yal mukwe ko na répondre luku mamane c'est comme que ngeme loba ke pour tulendo tala diambu ke na munu kimbevo ya munu mvita ya munu tala dikande ya munu kisa ya munu donc yake dia problème yange ve luku mamane yake dia problème yange ve mais ngeme kuba ko na ngesala mais ngeme mambo ya façon oh c'est bon déjà parce que déjà on peut ça déjà la babiba pour tulendo ke na kusala na kati ya diambu na ke ngeke zwa mvutu il faudrait que nge kuiza na dibunu na kutonda ke mambu na mulomba mazusi tala mtundi ya tala mtundi ya bubu ya mvutu ya metalana à ce moment pour tulendo ke tantamana mais tandis que enti te ngeme tonda ve il y a deuxième aussi il y a aussi que bika ngena suspense yange parce que ngeke na kusaba ve dibuna balonke na ntango bebe loba ke réponse pour tulendo kuiza ngeme loba ke pour tulendo pesa munu diambu ya kisalu qui côté mu bika ba dossier mambo bonga pour que tu le mets sa réponse mais comme que abulu tetenge bakula ke pour tu le mets agir nge na kona tambulange mais nge pamu kuna mbasi 2 semaines après oh non ni le kange me bana ya me kusoki solo baba kana kisalu mais nge ça me la faire faut me bakay ni réponse yange comme que yandi déjà voanda na kimino oh musamba yake simba mais nge mais yange ke sabla na musa mais nge façon bike kuna kuna tarape babiba ngo vraiment munge peji ava di kaso ye wa kuna leki yange kuna mamba kana gisalu dimuna baloke réponse voanda ka ye mutesi avec ndisi ya mambo yange voilà pourquoi que ngeke vera droit kunyonga au moment que ngeme lomba na PV to na mpuku tule dimuna baloke Ce que vous faites est plus attristant que même les fautes du temps d'autrefois. Nyonso ina bene ke salaka ya beno na kati ya kondo ya kurekonete na kele réponse ya pour tulendo yake mambo men luchila yimbi plus que même ina sala yimbi na leri ya tama parce que na leri ya tama mutu mesumuka mbala mosa mekwenda na kwenda tala ina kele ntuadisi na kuloba leo mbala mosa mekwenda kuna minata ina mwa morso ya kwanga to ina kele mwa nkamba yan na kuza tonda ke vraiment yai kote mu kwendaka pilier mena leri ngezwa mambo ya bien ngezwa mambo ya yimbi ngeme kangaka na ntima sans pourtant que ngezaba ku manifester ina kele reconnaissance na service ya mpuku tulendo cela veut dire que c'est plus grave que par rapport même to ya tama dimona balonke Musa Kilombo betenyo so betmeza de pour te ngeke na kivuza est-ce que si pour tulendo ke sala na kati ya vie yange même une fois vous pensez que zola biki di bundie depuis que nge bandaka abunu ngezwa grâce ya babiba abunu ngezwa grâce ya peve mais wapi jour ngeme kuza tonda na vous que mambo na mulombila yao na tobe tukwenda na njie tole ya yambu mais vraiment ngonde ya lutaka metala diambu yango mpuku tulende mesala na kati ya munu me vutula matonde rien que kaka ndinga ya papa abulu mesala ya mais ngeke kuna toujours na kuzoa ke mpuku tulendo sala bimao yani ke sala ve parce que mikuza zoa ke mambo yangeke plus grave que par rapport ya bakoko ya lera tama dibu na balonke donc na beto na kuzwa ndwenga pe mayela mutindi ya kudiatila mutindi ya kusalila beto ne sumezwa déjà ina kele bénédiction pour mutulendo beto ne sumezwa déjà ina kele faveur ya babiba mais wapi jour beto me témoigner wapi jour beto me kuza lakisa yao na tarisi ya pour mutulendo na kuzakisa na bayina kena kufikira avec pour mutulendo mesala na kati ya mundu donc nange aussi manike sala basi dibu na balonke je vous conjure dans mes bienfaits soyez loyal à mon esprit et pour mutulendo vous sera ouvert ya mezo yake muke na kuzonza na beno vwanda na ntima ina nyonso kele tuka ya mbote ya kuyangalala beno vwanda ouvert na bamambo nyonso na kena ngena ntima pesa yao na mpuku tulendo yani mosikeza bakuza fungula bamambo yange dibu na waloke ngeke na wapi susi je pour que ngene zwa mambo ina ngena kwenda pensek mais pour te besoin que beno vwanda ye kele mchuru ya kuyangalala à l'aise beno yekola bamambo ya beno na yandi yandi ke vwamba kuzaba kufungula bamambo ya beno je pour ngeka ngadi kolo
kento ina lisia nufutuka na inzo ya donc munge diave mbuta yidi kolo yingi na kanga luku wa mane si ya nufutuka na inzo ya donc munge diave kasu yini wa mambo na kanga babizo ke soyez ouvert fungula ntima yenge depuis que ngeme kanga di kolo mun na kingandi mulesa kose ya nve place na ngizo la zo bénédiction na kanga kama kolo tala retard ya vie yenge ngena tula retard na vie yenge et passe yenge kena kubaka manakati bwesa manakati ya vie yenge luku babane eta et la kaka be kanga ba mamu mutinu finanganya mulesa pesa nve mbongo même ya kusumu même la gomme si yan moske sa tufa makwela ngebo super est-ce que vie yenge be bonga luku babane eta kaka pasi. C'est pour dire que pour te dire que soyez loyal. Cela veut dire que ben voanda mutiru qui a kuyangala ben voanda na kati ya ba souci ben katula ba souci na kati ya beno mais ben pesa yina kele ba mambo ya beno pour tout lendo et yandi mosikeza ba kufungula kote na kia makolo yani ke yirika c'est yake no mambo ya gisalu c'est yake mambo ya makwela c'est yake mambo ya kimbevu yani ke fungula yao mais suffit que ngenge voanda kaka leze na ntima pesa yandi ba mambo ya ngidi kuna balonke yemeza ba ke wapi mambo mena tanyao Nyemezaba yao muntu veke zabisa nge jambu yange bezo yange nsatu yange nyemezaba yao ke munu vraiment mumbuke na kusimba fe nyemezaba ke pesa yao donc yina ngeke na kuvutuka kuzonzi la dia yao fe même si ba yufula mengi afazo c'est bon déjà luku wabane que les riches soient humbles devant Pongutulendo et simples devant l'esprit. Ba yina ke na mbongo ba mvwama ba riche beno vwanda yina ke le mutinu ke humble devant Pongutulendo et beno vwanda simple devant l'esprit mais mingi na kati ya beto diambo ya kimvwama mena tsaka orgueil luku wa mane nguza mais Pongutulendo zo la pelina ve si elle me pesa nge na quelle bénédiction cela veut dire qu'elle me zaba ke yiki vandi kondo na kati yange menge ngela tu la fait lunangu na tadisi yina quelle ya Pongutulendo lunangu no mutinu nge wandi sala fe nge wandi kuiza ato mais depuis nge banda kusala nge masu kuiza en retard luku wa mane nge na sala fier nan luku wa mane nge na sala fier nan yeke le diambu ya lusambu betu zaba ke mpika betu nyosho na makulu ngulu depuis nge mezo agisalu nge me kumana ba papa luku wa mane nge na sala fier nan nge mezaba ke bubu yeke le kilokola yeke le muchulu ke betu nyosho na njetolo nge parce que yiki nge na mbongo muke kwenu fe ko puke na munu rendez-vous ke na munu ba bantu ke ku bak marchandise do mo quiz kaka semaine di kaka lokolo ke ku nge na sala fier na attention pour la mosi attention pour la mosi il a besoin de attention que les riches beno vanda humble devant yandi devant pour tous les deux beno vanda humble facile nge voilira ku changer ve singe vani kuiza katon singe vani kuiza balé ke zikwa même singe na mbongo salia Nimbo veut empêcher ngena kusala volontaire pour tous les deux. Luku mamane. Mingi mekubawa. Yani na moi 10 francs. Oh, membuta foso kabia. Ah. Vraiment nous avons oui quoi. On va bouger na moke. Oh, bak 500 kwa sumba bouger. Mais na tongi mo sumba ndiko na sumba ba bouger. Yesa sumba na fonche chingi meku na bouger na mwan sambangi. Mais depuis ngeme kumana mbongo. Ma bak 2000 ya kwa sumba samba na fonche chingi. Ngena commander na. Luku mamane. Donc, il y a un orgueil dans Pongutulendo. Mais il y a un orgueil dans Pongutulendo. Oui, orgueil kwa sana injwange. Sana na kenchange ketu yange wanisala inwa betu wandi kama kwa lale msusu. Ine ili mambo. Mais pas na Pongutulendo. Mingi kena kuzoba nsembolo na badiambu ina. Mingi kena kutambula ina kele masakuba na badiambu ina. Parce que iki lunangu devant Pongutulendo. Ba besoin vous qui na ya pour que bakuwa. Que les riches soient humbles devant Pongutulendo et simples devant l'esprit. Dis-moi le roquet. Yebo. Ya mwana munga maboko. Dis-moi le roquet. Yebo. Vraiment na kati ya diambu yaji. Si yake ni munu. Na kati ya mavanga ina mmekuza se retrouver musala yao ngame banene kuna dila na manimbuti luku wa mane yake mingi awa Pongutulendo mesala yendi grâce bakope me banda kufunguka moi 5000 10000 orgenge tulati bubia ba mambe butuka à zéro
mais ngeke zaba avec un membre na futulanga zéro parce que ça la orgueil na poko tulendo mais awa ngeme kuza kuwa ya muzo la dila ngena vingira kina kutile bakal mangenge ngetila mais bitula yimbi ngena dila parfois na mucho parfois c'est un sorcier ngena dila ya mais membre ya poko tulenya ngela dila usaka poko tulendo ngwa ni sabu fe c'est mieux parce que n'y a ni que la solution ba membre ya ngela Luku amane. Ben kaka moi kete même ngado, vous avez mon pongi mon zoa dia faire. Ça me nakete. Mais mingi na banguza jise toko sala ngoto ko yeba te mena yuko yeba ngo le na coach na nguza mampolo. Mena yeba kite ke soko sali yango en tout cas okoza l'occasion de shit na ndako na bana mibali ou bien na mobile parfois libabe ko kote la toko akizeka peut-être ba parents or ko fond yonde moko mwasi pe motozali occasion de shit ya mobile na yo. En tout cas likambo wana na simbi yango e coach ngai na kindote ya pe baninga bo ba yoke yango te pona bazala na kacha koyeba. Ena likambo ya orgueil mingi peut-être okansaka orgueil peut-être faut mi laksaka ka kitoko monene umbongo mais ok na bizali na biso pe e laksaka be lemboke yo zali vraiment na lofundo do makambo anani onga na simbi adiambodo jambu ya munu mekusimba ni jambu ya sadaka sokudia ensemble na bapangi na biloko la mutindu ya quel que soit kim kota ke le fongi basse parce que na ndam betle lunga na betni usake pesaka inkelu saku mwingine zonzele munkumwa mfumo muni ni ya ngula Kongo ja nyundo sheleka muke pesa mvuto muke yimba tete nzima batondo ni skua fumu yewame batondo ni skua fumu yewame yende kivu kisikiame kumbwa kunisikembela yende kivu kisikiame kumbwa kunisikembela batondo ni skua fumu yewame batondo ni yabe fumu yewame yende kivu kisikiame kumbwa kunisikembela yende kivu kisikiame kumbwa kunisikembela cheleka vraiment matondo muke na kuvutula vraiment betu vana bantu ya kufua kufua ke vete funge kanga meso ngevana na zulu ya fulu na kutambula betu vana bantu ya kufua betu vana ba mvemba nzinga betu ke lamba beto parfois ngeke sa memba rapport sexuel na bakala ngeke na kacha minga mingeke na kuzimana keke yake yobori ngeke na kupesa yani mbasi yebe mekuma mabangfito koso meme kuma kuwisane ve kiba etete betu ke penser kaka ni makundu kima yazole betu ke penser ke bakala mesali ande kisi betu ke na kuzimana ke sushi ya malédiction ke na katoka kana kacha betu musi vraiment metondo mingi metonda na malongi yayi mmekuwa mumetonda si parce que mmekuza zaba ke tangu kento ke vanaka na ba monstruile yakele nimpasi na talaka mama nkenge lufuma donc faut betu kulomba ka lemvu même munu lemo ke vanana ba monstruile ke ba mwamu ke lomba pungu tulendo sadisa munu sadisa bimvwama ya munu pesa munu bimvwama sala fasi muke zaba vechi muke na kuloka ka nzutu wa munu vraiment na yina ntangu yayi mumetonda babiba metonda na tata malongo malonga mbala vraiment muke na kutonda mingi parce que malongi yake na kunoka mutini mvula na kati ya beto bantangu nyoso ina ine meguretenir na kati ya malongi ya bubi yayi na ine megutadira kukutikisa dikanda uke beno fani kintwadi parce que pour tuleno ke salila na kati ya kintwadi ya bapangi donc vraiment la megu kumu na poina ya me rappeler munu ke vraiment pebe ko tuleno ke na salaka surtout na kati ya munu parce que déjà un na guzwa mbotoko la munu malgré fetoko so ya mbakundu yake pasi mingi mais vina malongi aussi fato de kwa chaque fois que ngemu tumeta munu mbekolo ngefana kuyonzikisa dikanda pour que ba biba dikanda bavanda kintwadi na mutino ngeme kunjimina peve ina vraiment tete muna kutone tete samna hiki punktuleno na ngunga ina bien na tangu na malgré bambakulu ke pasi mais mungu wana quand même na kuyonzikisa dikanda parce que pasi mingi na kutala bubi yake ba makanda betkele mingi tete na kata bambema zinga malgré moi malongi ke pesa tutu mais ke pasi mingi mais muna kilokole na vraiment muno bila mingi mais ah pepe kutuleno vraiment kala ngekele muzole ke mutala bidimu na bimangu ya babiba dikanda fo ya kuyonzama dikanda fo ya kuyonzama bakwiza puke ba comprendre si pepe kutulendo ikena salaka vraiment mutonana kilumbu ina parce que ki ba ina tumamanana kati dikanda batumamanaka eya zole me bana kati mbemba nzinga muvanda ve na kati bitezo ina mais depuis ma kotuso na kati ngunza vraiment mwetonana mingi parce que ba biba mingi société mambina na kutala age munu ba supérieur kele
metala mukia kusoloma sadiki na kati ya dikanda mukia kusoloma na kati ya dikanda kutwalisa nkango ya dikanda et puis mukosi nzonzi ya kati ya dikanda donc baini metala ke non bakurutu baiki même pe bankotulene lege telama ke non masi zonza vraiment bat nyuso bana sui donc na mumosi vraiment muko tonda mingi ke pe bankotulene vraiment ke PV ya kusigala na kati ya beto donc nina yina vraiment na kati ya malongo pe bubia yi muko kutona vraiment parce que kiamuko kusiamisi dia munu na yina PV kotulene na sala na kati ya munu matoni munu ni mbutaba se islaja jonkolela kima yina ma me kotoso na kati na munu ma attirer attention to ndwenga ya munu na nzela ya PV ni jambo ina kele ya Lusambulu na kati na beto bangunza premièrement na munu mostete age parfois na bisambu betke kangaka ngeke lombila ngeke kunu dia na manima kwena nyonga dia kwena fyonguni kwena fyonguni dia na ntima mu mambia me lombila mambia vraiment ni na mu koto na kati na kuza tonda mampeve na mpeve tona tata mvulusi malonga mambala na ina nyonso ngolo ya mpungu tulendo me pesa mundu me tuadisa mundu tunga mukwiza kuma diaka na kati ina nyonso kele njetolo ya na kuwa ina nyonso tukakele malongi ya samuchi muvanda ka depuis mukoto sona kati kingunza abumva na abumu yao nina kilumba bubi ya tata vraiment ni mfundu matondo muna kuvutula na ina vraiment mekuko yao ina ni ya muna lomba na mpeve ya pesa diaka munu ngolo samuchi musikama na kati na yao emu koto swa diaka na kati na yano kusadila yao na ngolo ya mpeve kwa tulendo nina yina mume kutonda mpenzi tete mekuza tonda matondo na peva kwa tulendo na matwala ngemba ya moyo na conscience ya munu na kuresume depuis me futuka na kota na kingunza mutulene mesala mingi pe mesala mingi na luzingo wa munu ya kuluchila même mais muzo avait occasion ya kuiza kutonda muke conscient boso jame kusku salama lemu kuzazo mbotokolo peve mekuza kulakisa munu na kukwen kumwangisa nsangu en tant que témoin de ngunza mumeziki savea matondo ina tima vwa pesa munu depuis vendredi mukuiza ave maison il faut muzeta mumenu ame kuisa retrouver ya vwana ondere boso sam na munu mekuza kutona PV mekuza kulomba mingi lemvo mingi metu ave chance akuza na luzingu mais depuis mekuza kukoto swa na ngunza message mekuza kutato ya kuluchila mekuza ba opportunité mekuza kusima mwana mais dia mosuzo lomba na PV na façon betme wa bamelonga beto na tata l'invo na ina mekuza kukoto save na ba veut mekuza kusana libundu na ba principe mais moi penser que nyonso mekuza kubwabana yaki affaiblir ve mundu mais plutôt me pesa mungolo akutelama ya kukwenda na décision un peu veke kulonga muvandi lenda ve ba jena muvandi un vrai farceur. Mais si nous avons côté ça même à Djena 3 jours, il y a Djena, il y a sec, il y a donc un vin ou mekubana. Ni en occasion de lomba nangimba moyo. Si opportunité qu'elle est, il y a accordé mon chance à Masuki na mon reprendre des activités façon peuvent que ça kutoa dit ça. Na kuvutuki la kumoyi sansangu façon zonza témoin de ngunza matun. C'est le